ekugcineni kwaba mjwana mana namakholwa akhethe Jesu kuphela onke uMoses mandlaseni Samson bekashana kangaka abamthandazi phela Samson wende ngcono kuJesu phela Samson takethisa wathi ngoba Jesu takethi mnqobile David takhe wathi ngoba bona bahlanganyela Jesu bonke bathi wena ukhethe bani lo ngesikhethe Jesu ngithi mina ngikhethe Samson naDavid 2-1 time ni-1 ukangigadela mna njalo two one time lebet mura qobo lebet ngadlala ukhetha yabamure bona bakhetha muyo lo shachiwe futhi niyo lenzabana bona bangamabhangi bale bathi Good Friday uthola basabalele wonke lo mgwaqo bawile la emakhaya kuntshontshiwe futhi awukho ungekho basogada nje munya ngisamsebenzisa matini uyiwani hamba nathi baba sesihamba manje usiphaso bendleleni wena Jesu base Nazaretha eNazaretha kude lebafuna babhaso phela phela bengahlala lapho straight vele sikwele esikhulu sakhe ngilapho naseNazaretha halo kwabomsobhaba lo lekanga kwathi nekwathi komthetho inyuwana uzovalela lewayile sini wakuthola lele ngisho kukhulunywa ngibani labasakathi utshela ngale mhlophe kwanta lo mntwana akathi lutho lo kwatele bambhalele phansi abhale bo-goalkeeper nabo-coach bambhalela phansi ya bambhalela phansi ungakhuluma lokhu ungasiko uya ku-hearing wathi wayekhulume lowo uthume lowo ngikhuluma lowo ukuthume lowo ngikhuluma kwakakho gwetshwa mami nangigwetshwa kulo kwami ngithi ukhulumela mina ngithi ngidakhele le ngane dakhele ya mana ungayibuka le kulamagama lawa lowathola etinyangeni nasemakholweni onke lamagama lowathola kula bantu labo umuntu wathi imjeriko imZion Christian Church St. John konke lo akukahluki kunaloko ukuthi inyoni yamanzi ingagodweni ingijabula amanzi inyoka yolwandle komagwaza nokwamagama etinyanga kusuye amadoda etinyanga lamagama lawo atholakala emantini onke alikho lelitholakala la singothi umntana entombatana asesemncane lo mhleso uthi inyoni yamanzi ngikukumezane ngoba inyoni yamanzi ngathi ngikukumezane phela leli gama na ufika lapha bakuparula kuba bathi khuluma ligama nesibongo utshona nimzodwa likhuleki hayi wena mani awusagadi ukuthi ngizothi isike unqoba kwazo njengantshintsha ligama ngaka obolento biyakwena seyinamathisela yona la kuwe wena usale uba mkhulu ongekuyo lelanga kufa leligama lakho labonyoka emanti leli sotalikhaza lapha emfuleni wena sobandloti lasemantini kodabula amanzi kulokomagama lokho leligama lakhona lihlukaniseli ukuthi lawa ebafati lawa emathona
Lo ngaba ngimagwaza nje. Ngaba ngimagwaza. Uyambuka lo muntu egama limfanele. Asikanani namhlanje le. Ingungwaza ngetongo lo. Bakhelana nalabantu abakhupha ngalo. Waza uthula nyalo ngofana. Usathula kanti sekusini. Manje lo manje bakhelana nale mithiphi. Kasimba kakhulu. Lelo ngathi zwale into zakufaka evenini ngabasipare ukuthi nayi kasele ingumbe engakhali la imbovela engakhali bebasebenzisa lokwenzelwa lokwenzekwana ufaka indlela ngala uyagora ngala sofake manje khipha leti nhlavu sine kahle sofake manje sofake indlela alolo msinga uphumla izinto lo trum lo namaphoyisa ngamaspari ebekasebenze kuba vumbari vele bathatha lo msindo wena bangiyeke bathatha lama-drums bekenza abantu bangalali ngoba kunebantu bakugwaza futhi akuthi sebolala mina kunomngabiyela lekuthole kubakusaluseni bebabalekela ini kunabantu abasebenzi le ingozi akufuneki lo muntu aphathe buthongo nakancane angalimali njengekushayela sothi mama ungakalali ngale nto lentawuluko asithi sowungena emgwaqweni lokufuna uhamba elibanga lo buthongo mbo uhlangana netruck shona wonke umuntu malo uhulumende wethu akakucabangi lokwangisibakhe enza nabo kule sikhundla thola umuntu sekashawe esifulane lapha endumbeni umahambele lo lokunye kufuna lesitulo sebatshela imilomo ngaso lesitulo sesinyanga tene bayithi inyangeni inyanga ayitati musesime ngakuyo ekubini noma ekulungeni ngoba inyanga ungafika ukuthi ngirebeliswane ngalibulala manje ngifuna kuya lekhaya iyawukhipha umthwalo ufuna kubulala umuntu iyawukhipha umthwalo uloya msilo nje ungakhipha umuntu aganile uthona kuhlulekele ukuthi urebeliswane soda ufuna ukuthi kube nebulungiswa ufuna kuhlala ekubheka barebe labantu bakhishwe nguwe emakholwa ayayo etinyangeni wabude nangani bayaya bonke yini lento lento abayetinyangeni kube ngehlanye baye esontweni lokwekukholwa nalokwekusola lokuya emasontweni nalokwebunyanga into emuntu munye ungakuvulelekile ukuthi nani bantwana benzoba avakasha kababe lomncane navakasha kabantu inkinga yini ngala enyangeni kababe lomkhulu walamakholo ngala enyangeni ngala kukholweni kababe lomncane walamakholo angisibonke babanyethe emandini lo munye bamunyetha kwashishilile lo mkhulu uyahamba uhlula lamasimbo abanasa namhlanje emkini sekuze bangena netilwane ekazi timbuti njengokuthi tingenaphi kule nto yekuthatha phela imbuti ayibantu bogogo wakho lokuthi nesilevu ayisisa bogogo wakho lesilevu zathu ngishibo imbuti ayithathe inkinga semuntu inkinga yemuntu uyathiwa imbuti
Inhlamba. Usilawulandile. Imbutuli. Wala namhlanje imbuti. Sengithiwa time. Time la. Yeah, umuntu usoyayitshela imbuti ayikhumela bhu. Bantu abamabenzi. Uthiyendele le mbuti. Ungasifana inamento noma ngiyiphi yagatula nje. Banda njani? Inamzana. Noma uyakhuluma lapha ayikuvivi ya. Izichepi ziyayo chem. Wena uyaphula phula. Bantu abamabenzi. Imbuti uyibone bayishade kuphi wena? Uzufuna into ofutisela lo mntwana wakho. Ngibona ukuthi bathi Jesu wavula imbumbutho emele. Abasho imbumbutho lento olimbesheni. Le mbumbutho lebasho yona. Basho lo muntu lo impala. Lo tshela imbuti inkinga. Ngalo lo tshela inkukhu inkinga. So that yeah, that is bad. Yeah. Awusibobuka bangakugabisa lokho kokuthuma amaJesu. Abasathi iwuli. Sebathi iseshi. Lokuze bathi iseshi. Shot lo muntu uqala seshe wena akubone impatho. Wathatha le wuli. Uyakubona impatho kuseshile. Shoma le wuli. Iwuli angivele ukuthuma amaJesu. Ayisiye kulungisa inkinga. Bona balungisa inkinga. Bona balungisa inkinga ngempahla. Bakusesha. Ukusesha kudala kwakubona impahla. Bathatha imali. Kwakunika iwuli kuthenga isikesi inye bona. 5 rand. 5 rand isikesi kuphothele abantu inqumo. Bathi kunomthola iwuli lebovu. Ugabe yona le gula kwakho kutawuphona. Kanti na unalo iJesu lelibovu. Yini kwamtshela uneliJesu lelibovu seyinene imsewule. Mara ngigula ngeligqokile. Akafaki lutho lento ubopha le wuli. Iso lejathi ayibe blue. Ingaka so incama so akuqalisa. Asikabi. Ithola ichair lenhle nelikhalo lelikhanya kamhlophe. Nayi gobonzo libona sekunembala lo green. Kumbe lo blue la likhalo ubona ukuthi la kumathisi. Wrong. Yeah. Lo mna sekumele akungidunulele emacansi. Semsebenzi ngani unemahloni. Nimawuli. Yeah, ngale sikhumba lebamgazise sona sembuti. Thole kusele boya la ishidini. Okay. Wula. Bokunelibonzo mna. Ngiyayibona le kanje lapha ngazibona. Tota kwafana. Sengizakona lapha. Angizami kumbula sisikakana tuyingoma kungathi kufana nekungaboni. Lewaqinisile mona. Ngeke ngikumbuthe ke. Ikuswa Jesu wathi vule meke. Hayi kusicela ngaboni sina iIBN yakho. Bebabona. Bethi kungathi. Manje ngiyabona. Lapha eBhayibhelini kubitwa ukuthi awuboni. Hayi lokungabonga ukuthi nikwanthazi ya. Abantu yakhuluma uyachaza. Abantu yakhuluma umntana Maria. Hayi lokho kwenziwa so. Hadla. Yasithaphela. Jwayela la. Sithakwe na Jesu. Yasithaphela sishayela kahle. Yena wathi uqala uthola ikona. Wathi noma ingaba inzala kangakanani, la ingasiqiniso. Ngiyayibikisa. Lona umfaka layo bancutha yena abo 10 rand nawo tonjwayela labo.
kanye la. Baba enkhosi. Baba ngikhosi. Khosi. Ngikhosi ma. Nekude ya. Sebule njalo sebule. Wafana ngishaya.